sonra dünyaya küstü. Esir düştü. Aklını yitirme noktasına geldi. Lakin beni yalnız koymadı. Kardeşimi yeniden hayata döndürmek isterim. Bir an önce evlenip soylanmalı. Haklısın Ertuğrul Bey'im de. Bizim obada Turgut'a göre bir kız yoktur. Kibar obalara bir bakalım. İnşallah kısmetine göre birini buluruz. İnşallah. Hele bir şu kilimleri sağ salim teslim edip dönsün. Bir hal çaresine bakacağım. Anlattığım gibi işte abi. Çıldırmış gözlerle ölümüne saldırdı. Babam ani bir hamleyle müdahale etmese... aileden birini kaybedebilirdik. Lakin içimden bir ses Toktamış'ın zehirlendiğini söylüyor aslan. Hiç şaşmam. Toktamış'ın ölümü kimin kesesini doldurduysa... Aslan. Sakın şüpheden yola çıkıp kimseye hüküm vermeyesin bacım. Anladın mı? Aksi ispat edilene dek herkes ama herkes suçsuzdur. Masumdur. Peki zehir olması neyi değiştirir ki? Abi nihayetinde bize saldırdı. Belki çok şey değiştirir. Belki de hiçbir şey. Bakıp anlayacağız bacım. Lakin içimden bir ses bu meselenin üstüne gitmemiz gerektiğini söylüyor aslan. Üstüne gitmemiz gerekiyor. İçimden bir ses. Bu obayı hiç terk etmemen gerektiğini de söylesin abi. Sen olmazsan... ben yapayalnızım. Pazarda durumlar nasıl bacım? Abim bu çok kızdı Ertuğrul'daki. Gayıların beyi. Cevval biri. Nice düşmanla cenk edip diz çöktürmüş. Er gibi er. Ben yarın pazara gideceğim. Ahvalini bir de kendi gözlerimle göreyim bakalım. Ertuğrul Bey, daha evvel bütün buraları karış karış gezdim. Altın kumdan ağırdır. Ancak gücü hafif olan derelerde daha fazla bulunur. Aramaya Gedik Kayası'nın etrafından akan Ayı Deresi'nden başlamamız lazım. O dere zayıftır. Lakin derindir ha Çaturyan Usta. Dibini bulmak zordur. Hakkım vardır Artuk Bey'im. Ancak dere yılan gibi kıvrım kıvrımdır. Kıvrımlarda kayalar yükselir. Kayalarda yükselince dere derinliğini yitirir. Altında bu kayaların kovuklarına saklanır. Bize kalan da o kumları çıkarıp elemektir. Söylediklerine göre altını çıkarmak kolaydır. Lakin niye kimse şu ana kadar anlamamıştır? Altın çok ürkektir Dündar Bey'im. Her vakit yer değiştirir. Eğer nereye saklandığını bilmezsen elinde bir avuç kum kalır. Onun için güneşi, rüzgarı, yağmuru çok iyi hesap etmek lazım. Önümüz kış ha Çaturyan Usta. Bulutlar göğsünü açtı mı dereler coşar. Elimizi çabuk tutmamız gerekir. Çok yaşayasın beyim. Aynen dediğin gibidir. En doğru vakit yaz sonudur. Eğer doğru yeri bulursak altın bize öbek öbek koşar. Dündar, Alplerle birlikte Çaturyan Usta'ya eşlik et. Ne ihtiyacı varsa karşılayın. Aynı zamanda emniyetini ve gizliliğini de sağlayın. Emrolunur beyim.
taşlar er geç kum olacaktır beyim. Biz o taşları ezmesini de biliriz çobanım. Hem de sabır olma vaktidir. Müsaaden var mı beyim? Emrini yerine getirdim beyim. Kilimler yandı. Venediklilerle Alpler öldü. Gören neden olmadı değil mi? Etrafta uçan kuş bile yoktu beyim. Bize de kaçan kuşları tepelemek düştü. Kumanda neyin nesi? Beni takip edin. Hepsi ölmüş. Turgut. Turgut. Yaşıyor. Merak etme, yaşayacaksın. Bırakalım gebersin. Her şey efendisinin istediği gibi olur. Sen bir aptalsın Filo. Turgut'u abime götürürsek hoşuna gidecektir. Abim bu işe çok sevinecek. Hem de çok. Yardım edin! Ne yazıyor mektupta? Antakya'da Aziz Petrucci'nin tapınakçı kalesini basıp Titus'u ve kardeşlerimizi öldüren Ertuğrul'muş Üstad Simon. Tez zamanda gereken tedbirleri almamızı istiyorlar. Aradığımız casus Ertuğrul olabilir. O halde harekete geçme zamanı geldi. Eğer casus Ertuğrul'sa Yüce İsa bize 2 hediyeyi bir posta altından göndermiş demektir.
sevinç olduran, gönüllerimizi imanla dolduran Yüce Allah'ın 99 adıyla. Bismillahirrahmanirrahim. Kayının yiğit evlatları. Nice vakittir diyar diyar gezeriz. Nice düşmana diz çöktük. Nice töre bilmese cezasını kestik. Nice haini bertaraf ettik. Şimdi bu topraklarda yeni hayaller süsler ufuklarımızı. Geldiğimiz bu topraklar diğerlerine benzemez. Düşmanla koyun koyunayız. Buranın cengi diğer cenklere benzemez. O yüzden de her daim yeni şartlara ayak uydurmalıyız. Beyim, hedef gösterdin, yolunda baş koyduk. Can verin dedin, canımızı feda ettik. Lakin senden bir dileğimiz daha vardır. Buyur Karabey. Toy istediğimiz vakit bize sırtını dönmeyesin. Toy, töremizin istikametidir. Bey istişaresiz yol almaz. Ben de beyler gibi düşünürüm bey. İstişare etmeyen bey adaletli değildir. Toyumun oğulları. Görürüm ki gönlünüzü kırmışım. Toy için olur vermememin nedeni düşmanla yürüttüğüm gizli bir cenkti. Evvela bunu bilesiniz. Lakin bundan gayrı hiçbir vakit toy isteğinizi geri çevirmeyeceğim. Şükürler olsun ki Rabbime, otağımda fikirlerini hür olarak savunan beylerim var. Siz adalet için karşıma böyle dikildikçe bilesiniz ki hiç kimse bana diz çöktüremeyecek. Var mısınız? Abdurrahman, beylere taksimatınız. Emin ol bey. Turgut'u yolda bulduk abi. İşine yarayacağını düşündüm. Tahmin ettiğin gibi. Vural bütün Alplerini ve Venediklileri öldürtmüş. Aferin sana Mari. Seni iyi yetiştirmişim. O adamı hemen odaya götür. Evet. Evet efendim. Hemen kayı obasına git. Ertuğrul Bey'im. Adamını ağır yaralı bulduğumuzu söyle. Anton, hemen yanına birkaç adam al.
Bir araba bul. Cesetleri hana getir. Emredersiniz efendim Simon. Ertuğrul Beyliğine olan saygımızdan emin ol. Bu hançeri de Turgut'un yanında buldum. Kabzasında Çavdar Obası damgası var. Artık kedinin fareyle oynadığı gibi oynayabilirsin Uran'da. Sadece Uran'la değil. Sultanın casusu Ertuğrul'la da. Öyle özledim ki seni. Bir daha nikahya gidecek misin? Bir daha seni bırakıp hiçbir yere gitmeye niyetim yok. Baksana ne yaptın? Bunlar benim hep hayal ettiğim bulmuşlar. Hayal ettiğin ne varsa hepsini sana alacağım anladın mı? Ondan haberler var mı? Sabah yaralı bir adamı getirmişler. Maria ile birlikte. Kimmiş? Turgut diye bir adam. Ne dedin sen? Nerede bu? Nerede bu uğursuz hançer? Allah kahretsin! Hani? Turgut yaşıyor. Hani herkesi öldürmüştünüz? Herkes öldürdük. Kaybanın kilimlerinde yattık. Turgut'u da ben öldürdüm bey. Kılıcımın etini kestiğini bilirim. Sen ne dersin? O halde Turgut'un handa ne işi var? Beceriksizlik! Neyi çağırmışsın Simon? Senin kilimlerin hepsi yanmış. Ne? İki adamın da ölmüş. Cesetlerini biraz sonra buraya getirecekler. Ertuğrul. Sana söz verdim. Mallar teminatım altında dedi. O halde senin zararını karşılamakla yükümlü. Hey, hissediyorum. Burasıdır. Ha burasıdır. Ha burası. Hani oğlum? İşte burasıdır. Hani? Hani? Hadi oğlum hadi burasıdır.
müsaade ederseniz beyim. Anteni güneş batmadan bulacağım. Destur var mıdır beyim? Gel hele. Bir şeyim var Aliyer. Konuşsana oğlum. Kayaların kilimlerini taşıyan kervanı basmışlar baba. Alplerini katletmişler. Hangi adi hırsız bunu yapar ki? Mesele hırsızlık değil baba. Kilimlerin hepsini yakmışlar. Madem kilimlerde gözleri yok. O halde kervan basmakta ne bunlar? Ora. Doğru dersin baba. Buralarında Batuhan'ı konuşurlarken duydum. Ertuğrul Bey bunu öğrenirse ikimiz baba için de hiç hayırlı olmaz baba. Dört yanımız kefereyle sıralıyken bedeli çok ağır olur. Çavdar Ovası daha büyük. Elbette kazanan kayılar olmaz ama dediğin gibi baba. Lakin Ertuğrul Bey öğrenirse kimsenin kazanamayacağı aşikardır. Beni iyi dinle Aliyer. Git Ertuğrul Bey'i bul. Ona de ki Candar Bey seni ve aileni sofrasında görmekten, tanış olmaktan mutlu olacaktır de. Senin gibi bir yiğidi sofrasında ağırlamaktan şeref duyacaktır de. तो फ्रेंड्स आज हमारा जो लेक्चर नंबर या पार्ट नंबर इसका जो है वो 4 है। हमने वो वेब डिज़ाइनिंग का कोर्स भी जो है वो भी एक साइड पे रख दिया है, तो इंशाल्लाह इसके बाद वो करेंगे, साथ साथ दोनों को लेकर चलते हैं ना। उसके बाद जी हमने पहले मीडिया पढ़ा, फिर ऑडियो, फिर टाइटल्स और ट्रांजिशंस, और आज हम जो है पढ़ेंगे जी इफ़ेक्ट्स के बारे में। पढ़ना क्या है, सीखना ही है, ठीक है। कौन सी इसमें बुक्स हैं, तो इफ़ेक्ट्स में दोस्तों ये अगर हम ऑल इफ़ेक्ट देखें तो इसमें कितने ऑल इफ़ेक्ट हैं, 245 245 हैं, ठीक है। आप इसमें से देख सकते हैं, जो बहुत प्यारे प्यारे हैं। आप इसमें इसको जो है एक बार प्ले करके इसका रिव्यू कर सकते हैं, तो फिर आप इसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो जब ये मतलब ये इस तरह नहीं होगा कि जिस तरह ये नज़र आ रहा है इस तरह नहीं होगा। जब आप वीडियो होगी, वीडियो में ये इस तरह की कलरिंग आ जाएगी, ठीक है। तो इसको आप मतलब यूज़ कर सकते हैं। और इसमें 245 तो हैं, अगर हम इनको बारी बारी पढ़ें तो ये बहुत देखें तो बहुत ज़्यादा बन जाते हैं। तो इसको इधर से हम इसको इसकी जो सब कैटेगरीज हैं वहाँ से हम इसको देख लेते हैं, ठीक है। तो ये 70S 1977 पता नहीं क्या क्या इन्होंने नाम रखे हैं, तो आप इधर से देख सकते हैं, डिफरेंट कलर्स के हैं और आप अपनी मर्ज़ी के यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। ये ब्लर है, आप इसको वीडियो का ब्लर कर सकते हैं इस तरह, ये ब्लर है, और ठीक है ये ब्लैक एंड वाइट है। ये बहुत ही मतलब हर किस्म का जो इफेक्ट है वो इसमें पड़ा हुआ है, ठीक है। ये ब्लैक एंड वाइट इधर भी आ रहा है। ये सबसे पहले फ़िल्टर्स है, फिर शेक है, फॉक्स फिल्म है, नाइट लाइफ है, बैकग्राउंड ब्लर है, लोमोग्राफी है, ब्लैक एंड वाइट है, सीपिया टून है, डिस्टोर्शन है, मटेरियल है, इंस्टाग्राम लाइक है, कॉमन फेवरेट, ओवरलेज है, फ्रेम है, लाइट लीक्स, पता नहीं क्या क्या नाम रखे हुए इन्होंने, और ये बेशुमार है। इतने हैं कि आप इनको यूज़ करते जाएं तो आपकी एडिटिंग ख़त्म हो जाएगी, ये ख़त्म नहीं होने वाले। उसके बाद है जी यूटिलिटी में हम देख लेंगे। ये देखें कितना प्यारा है, इमेज मास्क है, गोलदार ऐसा, ठीक है। और ये भी ठीक है, इसमें आप अच्छी से एडिटिंग कर सकते हैं। ये देखें कितने ब्लर्स इन्होंने अमेजिंग जो सिस्टम बनाया हुआ है, ठीक है। उसके बाद हमारी वीडियो ना ज़्यादा लेंथी हो जाए, 2 मिनट की हो गई है। तो उसके बाद जी अब इधर हम देखें तो ये हो गया ट्रांजिशन, ये इफेक्ट्स भी हो गया। तो इधर से हम इसको ये ऑप्शन है, इससे हम आप इसको व्यू भी कर सकते हैं, व्यू लार्ज से भी इसको आप कर सकते हैं इस तरह, ठीक है। इफेक्ट नज़र ना आए, मतलब सिर्फ नेम से अगर आपको आइडिया हो जाए तो, वरना आप लार्ज थंबनेल व्यू है। उसके बाद है जी, और हम देखें तो मिडल थंबनेल व्यू है, तो देखिए एक लाइन में 4 हैं, ठीक है। उसके बाद अभी हम देख लेते हैं मिडल स्मॉल थंबनेल व्यू है, ठीक है।
ये उससे भी ज़्यादा हो जाएंगे। ठीक हो गया, इस तरह आप इनको कर सकते हैं। और इसमें और क्या चीज़ आती है जी, हाँ ये सर्च का ऑप्शन है। अगर आपको कोई मतलब एक चीज़ एक बार आप इसको इसमें से लास्ट समझ लें, जिस तरह मतलब है कि आप इसमें से यही एक बार चूज़ कर लेते हैं इंक वेल, ठीक है। आप दोबारा कहते हैं कि जी अब मैं दोबारा जाऊँ वहाँ से, तो आप इस डायरेक्ट इफेक्ट पर क्लिक करेंगे। इफेक्ट पर क्लिक करने के बाद जो है आप इसको यहाँ पे लिखेंगे इंक वेल, तो वो आपके पास आ जाएगा। ठीक है, ये देखिए इंक वेल आ गया। ठीक है, तो इस सर्च का ऑप्शन भी इसमें है, तो आप इसमें सर्च भी कर सकते हैं। ठीक हो गया जी। तो उसके बाद आ जाते हैं जी एलिमेंट्स पे। चलिए ये भी पढ़ ही लेते हैं। एलिमेंट्स भी इसी तरह का ही है। एलिमेंट्स में बहुत ही प्यारे प्यारे इफेक्ट हैं, तो आप इनको देख सकते हैं जी। ये देखिए ये हार्ट है, आप इसको वीडियो में हार्ट लगा सकते हैं। ठीक है, उसके बाद ये देखिए ये भी एक लव का है, आप इसमें डिफरेंट मतलब लगा सकते हैं। ये बहुत ही प्यारे प्यारे इफेक्ट्स हैं इसमें एलिमेंट्स के। ठीक है, देख सकते हैं इसमें प्यारे प्यारे, ये देख ली, ये एक तरह की एनिमेशन सिस्टम बन जाता है। तो इसमें बेशुमार हैं, बहुत ज़्यादा हैं, 191 है, तो इनको आप यूज़ करते करते थक जाएंगे, ये ख़त्म नहीं होने वाले। ठीक है, तो इसमें भी सारे ये देखिए लव, ये हर सब कैटेगरी ये लव के हैं। ये सारे 6-7 जितने भी ये लव के हैं। उसके बाद ये 6 जर्नी के हैं, ये 6 शेप्स हैं डिफरेंट। ठीक है, तो उसके बाद है जी हैंड ड्रॉन है। ठीक है, ये इस तरह ड्राइंग होती है इस तरह। ठीक है, अभी हम इसमें से कोई एक चला के देख लेते हैं। ये डाउनलोड होंगे ऑनलाइन, तो ये हम नहीं चलाने वाले। ठीक है, आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद है जी बैजेस है, ये भी सारे डाउनलोड होने वाले हैं। ठीक है, उसके बाद है जी ट्यूटोरियल है, और उसके बाद वेब है, ये देखिए माउस वगैरह के। ठीक है, ये शेयर है, ये माइक्रोफोन है, सेटिंग है, ये ट्रेंड का है, ये फ्रेंड रिक्वेस्ट है, ये फ्रेंड्स हैं, स्टार है, मोबाइल फ़ोन है, मैसेजिंग है, ये लोकेशन है। ठीक है, इस तरह आप इसको यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद है जी पेट्स, ये पेट्स को भी आप इनको यूज़ कर सकते हैं, सब डाउनलोड होने वाले हैं। ठीक है, उसके बाद है जी इमोजी, इमोजी को भी आप अपने इधर वीडियो के अंदर यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो उम्मीद है कि आज की वीडियो की आपको समझ आ गई होगी। वीडियो हमारी लंबी हो गई है 5 मिनट की, तो ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में हम मज़ीद और पढ़ेंगे।